2017 kum in ah, khangno, ya, a mai-a tute gual hi ding maw. Camp sungah ka theih pawlkhat om lai ahih man. Ina, 17 kum in ah America, Australia le Europe le UK ah research Barna ten hong bawl in ah thu hong kan un ah, bang hang Khristian innkuan a a khangkhia khangnote in ah a nu a pa biakna nusia uh hiam cih pen a dotnapi pen ahi ve. 2017 kum hi. Khangno teng 20 val, million 2 val a kidong hi. Ina, tuate a kidot ciangin ah, kum 2 bang dong in ah kaikhawm un ah, tua Barna Research pen 2017 a hong paikhia in ah, tua hun lai kim in ah khangno a tamzaw, mikangte ta a tamzaw dektak phial in a nu a pate uh i biakna, Khristian biakna pen nusia ahih man bang hang cih thei nuam in ah, hong kan uh, dotna hong bawl uh hi a. Tua pen, tua research bawlte in ah, a research bawl lai un ah, a thukanna a neih laitak un ah, tua khangno million 2 valte a hopih laitak un ah, a lamet giugiau uh pen, Pasian ka taisanna uh hang pen pilna hang hi. Sanginn a ka laisinte uh hang hi, ci ding a lamen uh ahi ve. Ahi zong a, hong muhkhiat uh pen a lamdang mahmah pen, a number one pen, Khristiante tate Khristian biakna a nusia maw. Tuaten a nutsiatna uh a hang, nambat khatna a hong muhkhiat uh pen, nu le pa kineih khemte hang ci mawk ei ve taten. Religious hypocrisy kici in ah mikang pau in ah, a nu le pa pen biakinn ah a omzia, ahih kei leh a Khristian pihte tawh kimuh ciang a omzia le inn sungah a omzia uh pen kibang lo. Biakinn sungah a kampau zia, ahih kei leh a Khristian pihte lakah a kampau zia le inn sungah a tate a hopih zia kibang lo. Ahih kei leh inn sungah a nupa kiho dan uh kibang lo ahih man, a tate un tua research paper pen ah, ka nu le ka pa nuntakna ka et ciang, ka nu le ka pa a khel zo lo Pasian pen biaktak sa lo hing ci mawk uh hi ve. Ka nu le ka pa la biakinn paipai veve, a hiang hong tun ciang uh la kitawngtawng veve uh ahih ciang, amau a khel zo lo Pasian pen, ka nu le ka pa Pasian ahih leh ken biaktak sa keng ci mawk uh tua khangnoten. Ngaihsut thamcing veve na sa uh hia? A nihnate pen Khristian innkuan hi napi a kitamkham, nu le pa kikhen maw, ahih kei leh, hi deuh a om ning maw le, tuate ding muh nop zaw ding maw te. Taka. En, nu le pa kikhen maw, ahih kei leh kikhen lo napi inn sung a nuam lote taten biakna nusia zaw hamtang ci. Nupa khawng zong khat beek na gina in ah Pasian na na phawk leng tate ding lametna om zaw deuh maw. Tua khempeuh a gawmkhawm hi leng, tua khempeuh a lakhawm hi leng, bang thu kammal khatin a kigen thei ding hiam cih leh, disconnectedness. Disconnected hong ci vua leh. Disconnect kici ciang bang cihna leh, kizom lo maw. Mun khatah i nuntak zia le mun dang khatah i nuntak zia pen kizom lo. Tua ahih man a mun khat le a mun khat a nu le pate uh tuam luai ciang a tate lungam. A thumna pen bang bel religious war ci-in ah, biakna gal ci-in ah, mikangte pen kum zalom 16, 17 lai khawng, 18 khawng amau, kum 300 val pen amau Catholic le Catholic lo, Lutheran le Lutheran lo ci-a, Anabaptist le Baptist lo ci-a na kithat ngekngek uh hi ve. Facebook a kinial ciang zong hi lo. Bom khawng tawh kithat uh e, biakna le biakna. Mikangte. Ireland khawngah, vengsak lamte Catholic, vengkhang lamte Presbyterian, bom kikhiat cih khawng. Tua ahih ciangin, tua kuam lakah khangkhia mikangte in ah, biakna in ei hong gawm lo ahih man, Khristian biakna in ei minam hong gawm lo ahih man, i minam in Khristian biakna taisan leng ei a ding hoih zaw inteh ci-in ah, biakna deih lo hong kipan uh e. Tun ko Australia bang, ka omna uh bang, zapai ah a tamzaw biakna nei lo. Khristian la hi lo, Muslim la hi lo, Hindu la hi lo, biakna nei lo hi ming mellel. Va hopih leng zong ngawlmawh vel lo. Kei khatvei ko inn kiang lian a nupi khat amah nitak lam ciang a lenggah zu dawn dingin, a zate phiuphiau dingin ah, Amah bek a tu hithiat ding ahi ve. A tate tawh zong om lo, pasal tawh zong om lo. A ve hehpih kai cianga, lungdamna thu la hilh nuam kai cianga, a inn mai a lopa va phutsak e. Amah la upa khin tai cia volunteer dana hong hopih khak le lungdamna thugen nading khua na om khak le cia ka va phutsak. Tua tukhawm hong tu o ci. A lenggah zubel va dawnsak lo kai maw. Ina hang aman a cui hong sun. Ina tua pen dawn. Aman ama lenggah zu dawn kiho. Ken zong a pianthak ding deih kai cia ka teci khawng gen kei. Lungdamna thu gen kei. A khitui khawng luang kei amah. Tua khit ciang Jesu na neih hampha hong sa mahmah ing, kei bel kisam keng hong ci lel di. Mah kap liang en hong piangthak ding sa. Aman no nang a dingin hoih hi. Kei a dingin bel kisam keng hong ci hithiat lel. Amau a muhna na tam lua hi cianga. Maw. Disconnectedness. Mun khat le mun khat kibang lo, a mu kibang lo i man lungam. Tuni inah ei zong, zingsangin zong Agape te kiang gen khin ka hi a. Hih pen tu laitak ei a dingin vei lua ka hih man hih lai a zong hong gen kik ding ka hi a. Ei sungah zong i zop kik ding, Pasian inah, a gawmsate khen lo ding ci ahih man Pasian in a gawm i khen loh ding thu thum kikum ni inah zo ni ei maw. Inah lenglang pai in sawt gen duauduau leng zong kem lai sam lo ciang maw siam mu. Okay. Buaina dam uh hiai lamte. Dam maw. Koi lakah le na laih uh pen bang hiam khat tuam hi ve aw. Bang e. Tut, a tut phahte khawng hi mawte. Okay. Ka ZCA paina lui pen tawh kibangsa le ka om ta hi, banga le hi tak pen a man lo khat om ka cih le a man luana na hi zaw. Ena lungdam ei banga diman hong pai meimuai uh. A khatna dinginah dena i Lai Siangtho simna Mangmuhna ah, a phadiak ei khangthakte in i theih mahmah ding. Itna le thusinsakna man khen ngei lo ding. Bang le bang ka ci? Itna le thusinsakna man. Efesate pen maw, amau ministry hat lua, mission zong hat lua, thusinsakna man zong nei. Doctrine i cih pen, Mikang pau doctrine i cih pen ei pau a thusinsakna hi lel ei. Siaten thu a gen nak le thusinsakna a gen hi lel ta. Pasian thu a kipulak nak le doctrine kipulak hi ta, thusinsakna cihna hi ziau ahih cianga i up leh maw. Tua pen Efesate pen thusinsakna man zong nei. Amah sawltak Paul in Efesa pawlpi a kep khit ciang Timothy in kem ahih cianga Lai Siangtho theihna khong thuk lua. Tua zawh ciang gospel a paina khong, ministry a sepna, mission tuamtuam pen lawhcing lua. Tua hun laitaka dinginah, Christian khangthu masa, pawlpi lian penpen masa pen hi Efesa pen. Ahi zonga Pasian in bang gen hiam cih leh itna masa bang cia leh na mansuah uh hi ci ve maw. Denai Lai Siangtho simna i phawk lai hia? Itna masa na mansuah uh hi. Doctrine hoih nei uh teh, ministry a Pasian nasepna zong lawhcing uh teh, ahi zonginah itna masa mansuah, itna nei kei uh teh ci mawk ei ve. I theology pen, i Pasian thusan pen man mahmah, i gamtat man mahmah, i luhek man mahmah, leitung i muhzia man mahmah, khamangthang i veizia zong man mahmah, i kalsuan man mahmah napi-in itna nei het lo a om theih mawk ei ve. Leitung pen a lamdang mahmah pen. Pawlpi zong khang hanhan, pawlpi zong lawhcing, biakinn bang a thuapthuapin nei phial leng zong a guktaka itna neih loh theih mawk ei ve, lamdang mahmah. Lainatna khong neih loh theih mawk. A langkhat leuleu ah dena Thiatira pawlpite leuleu cianginah dena i simna munah upna zong nei, itna zong nei. Kong pai masak lai-a ka gengen. A bul sangin a tawpna lamah bang cia le dena i simna, na hoih zo hi ci maw, na phawk lai uh hia i cih kei lai khong maw, lui tano khang, khang lo ding, damdam khangto ding ci. Thiatirate tua ci, damdam khangto. Ahi zongah Pasian in kong mawhsakna khat om hi. Jezebel numeinu thusinsakna man lo na sang uh a, ka nasemte in angkawm lawh hi ci e. ZCA te i la tomno uh a i sak zel bangah le, na sansa thu lenkipin ci-in a la sa zel hi hang. Tuma kum bangzah lai hiam khat paninah i siaten thuman thutak hong luilui teuh. Kei a ding banginah hehpihna bukim ka genna hi, hih pulpit ahi a. Ka theihkhelh kei leh ka sermon teng lak a kitam ngaih pen zong hi mai thei. Hehpihna bukim i gen laite khawng na sang lai uh hia? Lai Siangtho pan i sut laite khawng. Hih Thiatira te pen itna tawh kidim, lainatna tawh kidim. Ahi hanga Pasian muhdahte na it kha uh hi cia Pasian in tai e. Pasian thugen khawng a pilvan huai dan maw? A serious huai dan na na ngai uh hehpihna tawh Zomite pen maw? Za a sawm kua bangin nisim Lai Siangtho sim lo mai thei hi ve. Nisim tukum sung January pan March kha tan khat vei zong pelh loin Lai Siangtho ka sim gige ci teng khutung lik pak dih ve. Zuau na gen uh le Pasian thei ahi maw? En ve vua ei sung bek a zong. Biakinn sung nangawn ah na khia vua le lungdam. 5% zong hi lo mai thei ve tu a lik teng. A tamzaw in Lai Siangtho kisim gige lo, a tamzaw in i sim ciang zong zaza tel khin lo lai ve. Tua i cianga pulpit pan a kigen thu a kinga mahmah i ve Zomite pen. Sermon pen Lai Siangtho za ngaihsun te i ve ei en pen. Tua hanga nang Lai Siangtho sim a, Kha Siangtho tawh kithuah a, tha ngai ei ngai na cih sanga, Facebook a na thugen ngaih khat, YouTube a na thugen ngaih khat pen Lai Siangtho banga len thei mawk i ven. Maw le, amah ka man hia? Tua hanga hih teng pan hong gingkhia pen Zomite a ding phadiak a tangsap dan. Thuman thutak hong ginkhiat ding, i luikhiat dan mahmah zong a man ahi ding. I kammal zatte zong a man ahi ding. A kisap dan. Tua pen Thiatira ten itna nei lua, hehpihna nei lua liang inah. Thuman lo gente tua zong na kihong hithiat uh ahi cianga. Pasian in na tungah ka heh hi ci mawk e. Mikangten a gen zel uh khat pen kipilsak lua liangin Pasian taisante pen bang ci uh hiam cih leh, a lungsim kihong lua in a khuak kia ci zel uh ei ve tuate. Open minded lua, their brain fell off ci e maw. Lungsim kihong lua a khuak kia. Ahi zongah Pasian in a deih pen maw, thusinsakna man hih Lai Siangtho ahi bangbang a la sut ding, lah ei hong thukim lote zong it zo ding. Maw, ngai zo ding, a thu a i kithukim kei zong a mi a kingai veve ding, ki-it veve ding. I telsiam hia? A thu bel kinial thei hi e, a mi kimudah a kul lo. Tua Pasian in ah a deih pen Efesa ten thusinsakna man lenkip. Nikolaitan kicite na sim uh ciang Nikolai pawlpite na zui uh ci ding in ah, sawltak na sim uh leh upa a telkhiatte lakah sawltakpite in ah tuate lakah Nikolas kici khat om ahi ve. Tua pan a nunung lamah upna man lo hong nei kha. I kha a man nak leh a pualam a man lo hang phamawh kei cih dan hong sinsak kha in pawlpite na mah pen pawlpi pan paikhiasak uh ahi ve, khalhna pia uh ahi ve. Tua a zuite ci ding ahi ve, Mangmuhna maw. Nikolas pawlpite na zui uh hi ci ding. Tuate ka deih kei hi ci ve Pasian in ah. Tua pen Efesa ten tua pa zong nial uh ahi ve. Thusinsakna man e hang hehpihna nei lo leuleu. Thiatira te leuleu hehpihna nei, thusinsakna man nei lo. Pasian a deih bang, thusinsakna man la nei ding. Hehpihna, itna la nei ding. Tua gel gawmkhawm leng i pawlpi nop cih tak a nuam ding ahi ve. I kikhop ciah i zak la thuman, hih teng pan kua hiam in amah upmawh saikap teng hi lo, hih teng pan hong lengkhia, Pasian kammal nunga Macau ka pai lai un ah, huai i sanggampa lian in, sia preaching i cih banga, thugen i cih banga hong ci in ah. Ken thugen i cih pen Pasian thuthuk theology hong kuangkhia pen thugen hi ci. Hong thukim uh hia siate? Lai Siangtho pan Pasian thuthuk hong kuangkhia, a kuanga i genkhiat pen thugen hi ci. Hih teng pan sermon kigen Lai Siangtho tek, tek, tek ci ding. Lah, a gen tin lah itna nei mahmah ding maw. Hu, tua pawlpi na hi le uh cin. Na hih man vua zong Pasian thupha hong pia tam ci, ci nuam zaw pian veng aw. Maw le. Tua ahih man Pasian a khen loh itna le thusinsakna. Pawlkhat pen a nawngkai pen doctrine man gen e, om lenlan, Lai Siangtho len lenlan in kitheisak mahmah in mainga phuai ngiat lo. A kiang om leng kei leu kilawm. Maw. Tua bangte na tua khau hia? Pawlkhat bel itna hau lua om pi, pi teng, Pasian thu zong thei mel, amah deihna munmun la zia, zen a deih loh teng, Lai Siangtho sungah zong a deih loh teng nusia lel. Amah a deih teng mah tawh om pitpia ci om leuleu zel e. Hang Pasian a deih pen hih ahi bangbang a zui, itna hehpihna lah a nei mahmah maw. Tua dingin a Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. A nihna dingin ah bang i gawmkhop ding, i gawm teitei ding hong om ding hiam cih leh, hong tung panpan khawng zong om lai in ah, themkhat a mailam ah nung kikhin nop uh leh zong kikhin thei in ci aw. Lungduai ding ci mawk ei, zei kingak le zong phamawh kei mawte. A nihna dingin ah khanlawhna hong ci vawle. Le nosuahna. Khen lo ding. Khen lo ding zong ci vawh. Ok. Khanlawhna i cih ciangin ah Pasian in ah thuciam lui bang na sim uh leh maw, a tangpi in zaza ci lo kai maw. A tangpi a, a hon a na na nawkin, a hon a hong khang lo uh ci om ahi ve Israel-te bang pen. Josiah kumpi hong nei uh, ahih kei leh Nehemiah hong khangin, a hon a hong khang lo uh. Pasian a phawk lo kim lai, hong phawk un, hong kisik un, Topa hong zong kik uh. Tua pen khanlawhna hi. Zomite zong Pasian tua bang a hon a hong nawk hun om hi. Mikangte zong na na nawk. Ahi zongin a kigen pen a tangpi in ah Khristian pawlpi tangthu ah khanlawhna pen a tangpi in kum 30 pan 50 khawng khan hi ci ei ve. Tua khit ciang khanlawhna thak kisam zel maw. Tua pen thupi la mahmah hi ei. Pasian in ei pen khanlawhna tawh hong nawk ding kisam. Kuala Lumpur, Malaysia om Zomite zong khanlawhna tawh hong nawk ding kisam. America, Australia, Kawlgam, India te zong khanlawhna tawh hong nawk ding kisam. Zong hong nawk zelzel lungdam huai. Tua ding zong thu nget ding hi. Ahi hang tua zahzah mah in ah a kisam pen nisim a nosuahna kisam ahi ve. Renewal hong ci vawle. Mikang pau vive vik nei tu zan. Kha ve lai renewal. Renewal cih ciang Lai Siangtho sungah gentehna dingin ah Korin nihna sungah sawltak Paul in a pualam ka taksa uh pen teekta ka hih manun ah, bangci ding a, tolhkhia tektek hi, teek lam manawh tektek hi. Ko bang zong kung pai cil sang khawng uh a zong ka tal khawng uh. Sia Mungpia bel na kisel zaw deuh ven. Ko pawl a bel sel zawh ding zong hi nawn lo phial khat a. Ut in ut kei leng dawk kukkuk ta e. I kho-ul bang kai le na belh dedak. Na muh nop nawn het lo thei. Ken zani Sia Mungpi ka muh ah Korea khangno khat hong pai phei sak kha e. Uppa va ci dek. Ci le siapa na na hi. Sawltak Paul zong kum 60 val khinta thonginn a om hi lai cianga ka taksa, ka leitung taksa pen teek lam manawh hi ta. A hang ka kha pen nisim nosuah toto hi ci ei ve. Ei a a nawngkai i piahtana pen maw? Sia khat hong zin ding, thu hong gen ding, khanglo ding, hua ci dingin. Tua zawh ciang kikhawm pai kei dingin, tua zawh ciang kikhawm nawn lo dingin, off day zong ngen sese lo ding, sia khat hong pai leuleu ding, ha va ci leuleu dingin a, tua zawh ciang kikhawm dingin a, si va hih leuleu ding, tua zawh kikhawm nawn lo leuleu dingin a, nuak pian hiauhuau dingin a, siate nong zol mel kei le khasia suak dingin, tua zawh special guest khat, thugen siam khat hong pai ding, tua ciang va dawk dingin, ha va ci leuleu ding. Amah na nuih dan uh a man pianpian hi a. Ang Pasian in a deih pen maw? Khanlawhna tun ciang man hong lawng dingin, ei khanglo ding, ihmutna pan tho dingin, tua ni pana nisima Topa nang hong hopih in, na kammal tawh hong hopih in, na Kha Siangtho tawh hong kithuahpih in ciang nosuah to tektek, nosuah to tektek ding maw? Tua dinga Topa in hong deih ei ve. Ei pen khat veve a khanlawh bekbek thupi sa in a nosuahna pen kinawl khin kha bang ka sak man kong gen hi. Sawltak Paul in nisimin ka nosuak to uh ci ahih man ZCA pawlpi mi khempeuh tuzan pan nisim a nosuak ding Topa in thupha hong pia hen maw? Thugen siam khat hong pai a hong khanlawhsak ding ngak kei unla, na nasepna mun uh, na omna mun uh ah zong Pasian tawh kithuah nosuak thei hi uh ci. Nosuak tektek, nosuak tektek ding. I kha lam hong nosuak le maw, i mai zong tai zaw deuh e. I mel khong zong them khong nget lawm zaw deuh hi le kilawm ei ve. Siam nuih in gen leng, limlang bang kian le i nak bang na neu tuam hi le kilawm ei ve. Ci sese maw. Okay, ka gen. ZCA ka gen lam thei ngei kha nai kei ing in ah, ka zawlpa Tang Sem le Siamah Nu Sung amau, a nih tuak un single lai uh hi e aw, den ciang man na kilakpih nop uh leh. Awng nawn e, Sem in awng nawn keng ci e. Siamah nang e. Ok. Tangvalte, UN officer khat, UNICEF officer khat na deih uh leh Siamah Nu om e aw. Aw, laibu khat pen dan a maw, hong vak zo ding zi. Yes. Sia Cin bel amah awng nawn kei e aw. Khanlawhna le nosuahna maw, thusinsakna man le hehpihna, itna khenkhak ngei lo ding. Ka zawhna dingin ah, dena Kolose sungah i simna ah, hih kung phen sese pen ka kammal zat en nuam ka hih man hi. Tua kong gen ding thulu pen hih ka laibu thak pen sungah zong gelh in ah, Malaysia kong zin zelna pana ka lungsim a vei lua ka hih man, Theology of Work ci in ah, no lungsim a nei a ka gelh ahi ve, ka gelh lai zong a zan a ka gelh hi in ah, kong zin ciang tampi tak pawlkhat bang na nasepna munte uh ah zong hong pai in thu kong ngetsak zong om hi. Pawlkhat leuleu, nidang Kawlgam na om lai uh kithuah kha hi hang maw. Nuntak nuamsa, senpi mahmah. University boih khawng zong a zo khin, mawtaw khawng zong a nei khin, CDM lut in hih lai tungin inn lam a teel ding hi leu cin na teel het loh ding uh nasep khawng a sem om hi uh teh. I hong muh ciang i hong lainat tha suak mahmah hi maw. Tuate a dingin ah, i laibu thak pen sungah Theology of Work, Khristiante nasep a telsiam zia cih kong gelh a. Dena Kolose a lian 2na bulphuh in ah, tua lai a bang na gen hiam cih leh, silate aw, na leitung tote uh na na sep uh ciangin ah Pasian tungah sem bang kingaihsun un. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah na cihtakna uh tawh kituakin thaman hong pia ding hi ci. Na na zau vo tua pen hehpihna tawh. Evangelist te aw ci masa lo ahi ve dena munah. Pastor te aw ci masa lo ahi ve dena munah. Siate aw ci masa lo. Silate aw ci. Rome te hun lai-in ah maw, Khristian masate maw, a tamzaw sila ahi ve. Zawmah Rome te mihaute i puan khawng a sawp uh ahi ve maw. Lui pang a paipih ding un ah, sawp ding uh, suang tawh, sappiang tawh dan a tat ding, sawp ding uh ahi ve. Nute tua dan a hih ngei na om uh hia? Huate in hih kha ngei nidang lui ta neu khawngah puan va sawp ngei maw? Ok. Lungdam ei. Tusun a i gen pen i gen dia siamah. Africa te. Africa nupi hon maw? Amau kizui zel un ah, tui pangah puan sawp khawm zel uh e. A kumpite un hehpih lua in ah deihsak lua washing machine a piak uh leh maw? Kum bangzah khit ciang hiam a tua nupite in depression lungsim natna nei, lungkia natna nei. Bang hang hiam cih leh amau tui pang a paikhawm a puan a sawp uh ciang thu kikum uh mi bel gen se vet lo uh. Thu kikum bek uh hi. Ei mite mah bang amau nupi nungmei hon a mu ciang mi gen ngei vet lo. Khantohna pilna vai bekbek kha thu bekbek gen uh maw. Tua a kikup uh pen, thu a kikup uh pen, amau a lungtang khawng kisungkhia uh ai cia, kipuakpih uh ai cia, zang tuam mawte. Tua pen mansuah uh ai ve washing machine hong nei uh cianga. Tua hanga lungsim natna nei zo liang uh e. Tun pawlkhat bang zong a kamtamte maw. A taktak a amau ciang khawng tawh i satsang kuamah tawh kithuahsak lo, a phone uh zong khoihsak lo, khan khat omsak leng. Leitung a nasa pen ding uh hi ve tua pen satsang a zong. Khristian masate zong tua dan pian hi, mi sila hi, kuang sawp bek hi lo. A pute uh khe sawp, khe sil. A sem nop loh teng uh a sem hi. Ahi zong a Topa Jesu in ah, laikhak in sawltak Paul tungtawn in ah, silate aw, na pute uh na na sep uh ciang Pasian na sem na hi uh hi. Tua tawh kituak thaman hong pia ding ci hi ve. Ken a cila nidang a maw, khamangthang mante bekin thaman ngah ding sa hi. Ang den a Lai Siangtho mun in maw, mawhna tawh kisai a sem na hih kei nak a, thanghuaina tawh kisai a sem na hih kei nak a, Pasian zahtak a kuang sawp khat na hih leh zong, Tua tungah na cih tak leh Pasian in thaman kong pia ding ci ahi ve. Sila a sepna pen uh sawltak nasem evangelist hi lo uh hi. Lungdamna thu tangko nasep uh leh ci lo hi. Na sila sepna mun ah na cih tak uh a, muanna bawl a na thuman uh leh thaman kong pia ding ci hi. Khangnote, na sep nop lo uh sem kha mah ni uh teh. Mawhna ahi kei a, thanghuaina ahi kei nak leh bel Pasian zahtakna tawh sem le uh cin, Pasian thaman hong pia veve ding a, thupha hong pia veve ding hi. Teci hong pang leng, tusun zong pang khin, ka lungdam mahmah. Nungkum lam Zomi Cialpi kong pai, khangno khat hotel ah hong pai hi. Sia Sam in zong thei lai ding. Bukit Bintang ah club ah ka sem ci e. Hong pai le uh cin ei mi ka hih lam zong thei kei ni uh teh ci e. Sia, nasep hoih ka neih theih nading thu hong ngetsak in. A lu tungah khut nga thu ngetsak. Khitui luang leng a thu ngetsak. Tutung kong pai uh zan, zan ni kimu. Sia, ken ka nasep laih ta. Sanginn khat a sem in hong ci e. Tuni zong kikhawm ahi ve, zingsang Agape ah. Pasian na tonpih theih loh nading uh nasepna mun pen septak lo hi. Pasian in a dang hong pia ding hi. Ahi zongin tua ahi kei nak a Pasian na tonpih ngam nading mun uh ahih nak leh maw, Pasian in amah nasem bang hong tuat hi. Martin Luther in a, hih lai-ah kong gensa pawlkhat hong gen kik ning in a, tuma kum thum lai khawng a i gen ahih ciang na ciamteh lai uh tam bel thei kei ing in a. Ciamteh lai na om uh leh lah na ciamteh lai uh hi mai. Mah 1517 kim a tua lai-a Sente pen, Watlate maw, Sente pen, Sen English pen ka zak sim kei, ka nuih zaza lai e. Malaysia i hong pai ci. Tuni zong, Sia Thangpute kiang kikhawm ding a ka lut toh dek uh leh gam neite khat in, Burma, Burma ci mi teng na na kawk zuauzuau e. Hong simmawh tuaksa lua ka hih ciangah ei mite ken, "No. Foreigner," va ci e. "Where from?" hong ci lai ve. "Australia," ka ci leh, "Ah," ci-in selfie hong kilakpih. Tua hi kei leh ei mite simmawh a, ka ciamnuih lo simmawh a, kikhawm ding kuan teng Burma, Burma ci-in na kawk ngekngek lai zang e. Nuamsa lian lo maw. Tua hang ka hopih hi. Ina, a vuak sawm, a kilaipih sawm cih bel hi lo maw. Ahi zong a, a kisap le cia hopih. Mi kikhawm ding a pai man a kawk ngekngek lai zang ahi ciang a. Leitung bup ama dan khat a maw. Tuate pawl na ka sak lampang ahih man e. Khatvei zong hia Zomi Cialpi lai ka upate khat uh tawh hong pai ka ciah kik ciang uh a, Australia airport ah palikte khat in a, ka upa pa uh pen lai na sim thei hiam ci sese ciang a, ka upa pa uh bel heh lo, kei heh phut ve ning in a. Sim thei kei leh Aussie citizen ngah ding hiam? Hih dan melpawte ka hih man uh ang neu e ta na dot hiam ci. Amah a palik pen hong kileh suang lah kik e. Ena, tuni zong khat pen in tua dan a na, hong na kawk kei ei ci ei mi teng maw. Tua nuam lo ka sak thu in a, i sermon tawh zong kikaih kei in a ban gen ni. Bang a le ka gen. 1517 i maw de. Okay. Tua nidang a tua masiahsiah pen Sente. Nitum gamte sang, Mikangte sang hausa zaw hi ve mau. A tembo zong gol zaw, a thau vui, a thau tang uh zong hoih zaw. Ahi hang a 1517 ciang nitum gam a Khristian biakna sungah kipuahphatna hong om e. Tua ciang a Khristiante thakhat ang khangto in a, leitung lam pan a sutte in a, biakna lam pan hi lo, leitung lam pan in a, sociologist te, Max Weber in Protestant ethics ci in a, nitum gam pawlpi puahphat hun pan a, hih Luther, Martin Luther pan a nasep ding zia hong paikhia pen in nitum gam thakhat a hausak in, tuni dong Sente sang hausa zaw bawl hi a cih pen maw. Tua hong hilh ning ei aw. Martin Luther in a ni khat Late sung sim in a, Pasian nung kem hi, hong cing hi cih teng sim in, tua sim khit ciang thu ngen ahi ve. Hehpihna tawh Late na sim uh ciang maw, sim samsam kei un la, thungetna in zang uh aw, a nop dan. Topa pen tu man cingpa i manin bangmah kisam kei ding hi. Amen. A dang hih ding om hia ci kei un la maw. Topa pen tu banga hong cingpa i manin bangmah ka kisam kei ding hi. Khawl ding. Topa nang kei tu banga hong cing maw. Nang David in bangmah kisam lo ci thei a, bang hang kei na tampi deih a kitangsam ni lo om ka hiam? Topa hong cing pha in ci khaw thu ngen phot hithiat ding maw. A ban pai ding, a ban simsuk ding, thu ngen zel ding, a ban sim ding, thu ngen zel. Martin Luther in tua dana thu a nget leh, Topa nang hong kem in, ci-a Pasian kiang ki-ap khin a, ka taksa cidam nading mahmah zong nang hong kem in ci-a ki-ap khin a, a dinkhiat leh a inn konga bawngnawi a hawm pen, bawngnawi pepa pen hong tung lian. A kong kiu, a kong a kiu leh a bawngnawi bung, bawngnawi bungte inn mai-ah na na om. Tua a lak cianga a lungsimah, dena a Lai Siangtho sim tawh thu hong kilo lian e. Ka zawlpan bel tulai tua dante a kia cina. Thu kia lian ta maw. Tua pen a man zong a lungsim a om pen ka gelhkhiat kei le mangngilh ding hi ci. Hong paikhia ina hong gelh ei ve tua pen. Tuni dong kizangzang lai nitum gam khantohna, theology of work kici ina. Tua bang gen hiam cih leh man, Pasian kiang hong kem ding a thu ngen ing a, ka taksa cidam nadingin ah. Ahi hang Pasian in ka cidam nadinga a zat pen hih bawngnawi hi a maw. Tua ahih mawk leh hih bawngnawi hong pia pen Pasian tanga hong pia hi a, Pasian nasem ahi mawk ve leh. I telsiam hia tua ciang? Bawngnawi hong pia pen Pasian nasem ahih leh a nawi suk pen zong Pasian nasem ahi mawk ve leh kei hong kep nadinga. Tua leh a bawngcing pen zong. Tua ciang pai toto in a man bang gen hiam cih leh, mawhna ahi kei nak a na hoih khat Pasian zahtak a na sep ahih nak leh Pasian khutzungte hi teh ci hi ve. Malaysia Zomi khangthakte kiang kong gen nop maw. Mawhna tawh kisai na sep kei nak uh leh maw, kuang sawp na hi zongin citakin sem o. Pasian amah nasem a ngaihsun dingin leitung mahmah zong thaman thupha hong pia ding hi. Kineu muh kei vo. Ang Pasian nasem tek hi hang ka cih ciang i vek a sia ci bel i sam pah lo ka hi aw. I vek a sia i ut mawk le zong nawngkai ding ahi ve. Pawlpi kem ding a sap om hi, evangelist ding a sap om hi, worship leader ding a sap om hi. Ahi zongin tua lote zong an kang ding a, an tawh mi Pasian a kep nading a hong sap zong om ding hi uh teh. Siamah ding a hong sap zong om ding hi uh teh. Na om omna mun a Pasian khutzungte hi ve. Tua lungsim nei a maw, nipi ni zang ta, a zing ciang na nasepna mun uh tua lungsim nei inla, hih lai kei Pasian nasepna mun hi a, hih ansai a ka om pen Pasian na a sem hi mawk ing a, mihing khat Pasian a kep nading a, a taksa cidam nading a, an a nek nading Pasian tanga ken hi a bawl hi mawk, Pasian hi a hong koih hi mawk hi a. Tua lungsim nei lecin nipi ni a na omdan le na nasepna na omdan hong kibang ding ahi veng, kilamdang nawn lo ding. Ei a pen i nipi ni le i ni khat ni kilamdang thei lua maw? Tua hanga i upna zong kilawh zo lo i ve, i innkuan sungah zong kilangkhia zo lo. Tua ahih man tutung ZCA te hehpihna tawh itna na nei unla, thusinsakna man na len kip unla, na sansa thute uh na len kip unla, nisim na nosuak unla, khanlawhna mah zong Topa in hong pia henla maw.